Nokha somsawi ferang kogibo sengtai kirilia Lama himtini busu habibo lamtai korolia Kubui kothoma sui kelangna kakelamni theibai Sengno redi sini mantai sini tongtai rang chaha reimaya khe kemai thangdi take bengdi lama Sebaik kelangnai jenjal kai jono Hogi kelangnai lama kebengno Manai salsa imang no Hui botang boteng le kabaya kaisa human change protest program mane omo jeng jotono kaisa yak rom lai jeng pura circuit house jora chini o protest tongnai o asobol ground ni simi angka omongkha kaisa chini live bomani mari jeng tiprasat thansa chini kokborok no mane kokno jeng roman script sinani jeng nor keba jeng bada khaimainya abo chini right abo chini choice abo chini right no chini choice no keba segi nei mia jeng tamunugo hasan mantri okora openly sai tongo riya hni botino riya hni sana sabo ba hasan mantri okora manu boto dofani kaisa community ni kaisa tribe ni kaisa indigenous borok ni je kokno tebo se bo usugoti sena nango hasan mantri okora ni se botini chin kokborok na against bo thangai jungna roman script riya hni sai tongo abon bageno tini kaisa protest ka human change amo kaisa
mari je जों busuk thansa जों jotono ya romlai kaisa lama kunugui tong borono aboni bagui tini o protest chengjago tini suda agotala chengjaiga kobama jagaono tini o human change protest chengui tongo aboni yagulo जों tebo chini choba kotor tebo tongo abon jotono line up paijagui tongo lukurano abon sanai naidi chini kokborono sana bagui जों tini hasten mudra okra bai poino जों bada khajak tongo tini chini kokno bada khai tar mane sonane chini aje chini kamai thanai chini kok kamai thanai hingke जोंखा nayo chini kok kamanani जोंखा nayo chini hukum hukum kamanani जोंखा nayo chini aje chini kamanani जों abono naya chini aje chini जों tisawi thanai narge thanai chini hano narge thanai chini mane kokno जों narge thanai abose chini mukumu abose chini sinimu tini chini kok kori hingke chini sinimu kering thanai chini ha kering thanai abono bagui tini joto dokparo chini tiprasa rokno kokno kasano musungo phari jotono palkhai tini je human chain aba heke joto loksak joto thangsak chini sobo ba heke जों khlai thanai thansa mari जों tiprasa kokborok sanai joton thansa chini kok chini musung tini जों sinai chini kok chini musung tini जों sinai chini kok chini musung tini जों srwngnai abono kaisa message lama जों joton thansa mane जों joton choba ma khainai o jagao chini boi tini alada script nai tongo kini tiprasa no ba ke chiri khok tongnai kabor hangka tiprasa ya abor ka tiprasa no against samung khai tongo जों borono tiprasa ni acceptance जों khlaibo naiya tini o jaga sabo sabo ya joto tiprasa jotono dal bidar srwngnai seinai tai joto leader jotono oro tini jotono manjagi phaijak abo kuno oro kaisa political party ni kalaria amongka kaisa dofani kala amongka kaisa tiprasa ni kala amongka kaisa tiprasa ni kok sana thang tini o jaga kuno kalar kri kuno party kri abon bagino tiprasa mana thansa tiprasa mana kaisa kokborok sangnai a kokborok sanani bagino oro jotono manjak dal bida kuno kasa korma kupur hino oro kuno kri amongka tiprasa abon bagino kaisa tiprasa chini mane kok sanai jotono palkhai जों oro human change khlaina bagui जों jotono oro himlaijak United Movement Committee for Roman Script ninginai oro जों tini students organization tai oro civil society organization milwinai jesini kokborok kok Roman Script no जों san thaimilabon tini kaisa human change demonstration khai tongo abongkha जों sini manthai soktai ni bagui sini kok ni bagui an bai जों tini oro jeti prasarok amon sini dimani bagui जों tini oro human change demonstration khlaijak agartolabo omo to organize khlaijak United Movement for Roman Script United Movement Committee for Roman Script by organized by TSF TISF tai oro tongo joint action committee civil society organization rok tai oino malukurok tongo tini sabai students robo tongo oro ama keno kubama kurung thayo tini ni o je human change demonstration amo khlaji tongo bebagi 11 thai jagao na bono sungnani dorgar media ni bisingti tai media rok bo tadi bongka bogomania si minister je bo remain sai to mani amo undemocratic amo unconstitutional an bai bamti samani amo foreign script rogun samani amo ka bo boro rokno tatal saune thokogui boro rokno ugaran to kainani nai tongu amo belai chaya 99 ne khake tabo je bo foreign script samani na जों सानो सिनि कक नि बाय सिनि मानथनि बागै जे बिना सामना बो जाया जों लुगौ तारनायखाय इंडिया नि जेता कक सीमा रग इवन इंग्लिश भाषा बलिजोबो एथिला हामनायनि डिमान्ड दङ ताइ मिजर बर जों रमान बायसिजाक कामा के आमाका केबें मुंसि बर ताजायांनि केबें मानि आमा मुखरक सिताय क्लियारन थाय ना आनि कक सार मबन तंनाय जारा टिप्रसारक जे नायदि जों सिनि ककनो टाइम सिनाय सिया सिनि इच्छा चिना नांनाय बुनि टुक्लि बाया नों निजिनि साक न निजिनि एस्पिरेशन निजिनि मुसुमानि आमसो तना नांनाय निजिनि जे मुसुमानि तामो नाय आमसो तना नांनाय सिनि तना नांनाय तिनि चिफ मिनिस्टार हाई सागार चिफ मिनिस्टार कमाय नांनानि आमो तंमाया
Ambagi abor serai sana musumo nung ang tamunai amosi sing mana nai tai tik na nai abororong media rong no tini nai de sing roman screen ti kungma rokomai sing choba khai phayo tini kise sing unyo rokom ke choba khai funga phaiga human sense leri khorsa ya room jang khana narok o choba angka sing funga nayo sing daily no sing kaham kurang ke choba khai tongo abono dagi mong kungma borok kungma andolan khai bega kungma commission gosai phaiga ang obo sana thangya obo jotonu saimano commission tamo ongkha ongya haipura ang obo request khainai sini roman script sabo sui roman script sabo nai obo sing sina nangnai roman script sano tibrasa nung cm na sai dong roman script norok maya buni script nijini code script sijo ang obo no cm nung koinai nung khorso cm nung busiwo nung buino ta thungdi buino ta bebrand to ta khaidi nung bu khorso historical khaiklang thandi ang ka obo sanayo ini oro tabo kungma nung tibrasa ni bai kaham hinjang jora phaijak nung khorso cm ngoi sini script buni script ni sayawoi nung to poriya nini busabo poriya o roman script na tibrasa si porinai bini mai nung khorso cm ngoi kaham khachawoi je ang tibrasa na sajagoi hamjagoi roman script ri klangkha ini sai ini mungnu khaidi jora tongsani bini bagai nung politics ta singni singbo politics singya singbo tabo kaham kurung khaini choba khaidong jepro tibrasa bokho tungnai apro kinu tibra hawa tamongo nok saibo manglak bo wansubi manglak bini bagai bo kaham ke wansugui kaham ke tibrasa rok obo ang khorso tibrasa saya obo bo khorso tibrasa saya 99% tibrasa roman script na hamjagoi roman script sajagoi khorang tisai tongo obo bo bujina nango bo jodi bujia hangka olo te khorso jodi cm no kangka bini mung sara boso sajangnai je o cm roman script no rui klangkai nei bini specially request khanya ang borong gorang cm no nung dakti ka obo no solve khadi tibrasa ro roman script sanin tongo obo te sing ang kungma basa saka sabo tamosa tanai di nung obo no rui klangka bela ke chanai ne ang asung request khanya cm no ton oro phai ekta human chain je system khai sing yak rom lai belai ke kolok line khai sing dinoro movement khlai tongo ekta no karon sini amani kokborok no sini wis by siriang tongmani haisi je jagao borok sawo gobangma nini national party kotor khaine rok boro monchao sawo sabka sat sabka bikas are sabka sat sabka bikas bahing nai ba judi sini hawo om thai thei klaimani sini jini hawo ani amani kokborok no sinani se sini right sikri ke haisi oino state o tam mizoram no thangi nai ne di mizorok ni rights tongo bongni boto particular bongni language tongo but express khaine ne bage bo script to use khai roman nini meghalaya o thangi nai di meghalaya obo haino kintu tripura haste o tiprasa rokno je obo haike deprive khai tongmani obo no suntai soiliya sara tiprasa soiliya abon bage tini human chain khaiye sungo movement no khai tong tini honorable chief minister of tripura bo khoroksa chief minister position na asuk tong khamane he is the chief minister of 42 lakhs total population tripura ni to o 42 lakh jagao tiprasa ro khobja go haise tiprasa ro ni rights ni tikhe botini sai tong roman script no jesekpano norok andolon khagi jesekpano norok choba khagi sungkunu dino gosimaya foreign language nei botini sai tong tini o roman script no suru not only tripura entire sini nation no tini o script no use khajak tongo tini ning arunachal pradesh nong ni parliamentary ministry tongo kiron dijuju a jago nong kok saide mano meghalaya o nong ni npp bai no alliance government chalugui tongo a jago roman script koli tonga jago nong kok saide mano mizoram o nini laldo homani government choli tongo a jago nong kok de saimano obo no nukjago sudu tiprasa rokto simi gorib khai sideline khai sini right sokno segi tonna nayo sungobo kundino gosiman ya norok nukhana busak joratei para bisingni gaw ni bororok mukti kiklai tini o jaga satung kuptung o geprabo tini human chain no tini join khaina baga haitong obo kunu dino particular organization ni movement ya sara tripura ni tiprasa rok ni movement buma tongo busa tongo jotono tongino tini o movement so participate khaitong haisi live like hambai PSF TISF jointly kaisa United Movement Committee for Roman Script by kaisa human chain chung tina ja launch klaimani tini no human chain omono kaisa message namu sungo tripura hawo chung kebangma andolon khlaika tabuk chung human chain khanyani chung kaisa program chung launch khlaika
Sini demand ti Kokborok mani kong no Roman script by introduce kaya ni. Jeung nugo ti omo belai kesam demand. All demand TSM ni demand simia. Omo ti prahastin lukurong ni demand. Jeung saimon chini mani ko Kokborok no bo script by sikai jeung sitok jak gothok jak. Ajaga kubini borok phai jeung na phatani borok jeung no script ti kerne borok saboba. Indian constitution chini right jeung no rijak. Fundamental rights jeung chini bodhikar tongo. Ajaga wo jeung na phatani borok hai jeung script ti kerne nai. Omo totally constitution violation claim klayo. Jeung dini oh human chain ni thega jeung omona message namo tongo. Ti prahastin kubang ma basa commission 3 ta 4 basa commission senamjaka. Basa commission ni report majority Roman script. Fiaba সরকার 3-4টা সরকার ফর্ম খা বড় 300 বড় ফেলিওর বড় ব্যর্থ যে অম হাই রিপোর্ট সাবমিট নিমা পরে ফোন বড় ইমপ্লিমেন্ট খাইনান চুকিয়া দিনাং সানামু জঙ্গো তিনি চিফ মিনিস্টার যদি রোমান সে কসমিয়া গাঙ্কায় বিনি চিফ মিনিস্টার পদ ইয়াকারিতুন ইয়াকারে যে বড় একদম ক্যাপেবল ত্রিপুরা হাস্তেনি লুকুরংনি কক দুঃখ কষ্ট বুঝি নাই অমতি হাই চিফ মিনিস্টার ন চিফ মিনিস্টার পদ আসুর নাং কোন সিং অমন তিন ডিমান্ড খাইও